Djabièrnè siman pasá mi a manda un karta pa Gezaghebber, señor Gezaghebber, ku e sugerensia, mirando henter e situashon ku ta andando, ku e sugerensia ku kisas ta un idea ku e por komo den su kalidat di Gezaghebber di Boneiru, ku e por pensa na laga nos bisa trese paden un mediadó pa purba yega na un solushon pa e situashon di gobernashon ku nos tin n'e momentunan aki. Pasobra bien por ta nos ta bisa gobernashon ta sigui, pasobra BC ta sinta ainda tur e diputadonan ta riba nan stulnan, pero no ta e forma mas apropiá pa gobernashon sigui. Anto mi tin ku bisa kinanan na yanüari tambe t'e mesun tópiko aki a lanta, paso na yanüari tambe por a keda un, laga nos bisa, un un koalishon di minoria ku pasobra ku e BC tambe tabata kompleto e temporada ei. Pero fo'i djeinan ya kaba tabata hopi kla ku niun hende no ta deseá un gobernashon riba nivel di di ehekushon, dus di kolegio ehekutivo, sigui miéntras ku tin problema den e riba e nivel di di maneho ku ta e parti di konseho insular. Riba e parti ei mi ta bisa si nos mira henter e e e e suseso bo ta kuminsá mira ku tin hopi deskonfiansa eigenlik ta kuminsá lanta òf a lanta kaba i bo ta mir'é hopi visibel i bo ta sintié tambe tantu direkshon di Konseho Insular komo e koalishon, oposishon i yega te na e nivel di ehekushon, esta Bestuurscollege. Mi ta haña Hopi, hopi korto tempu despues di e promé, laga nos yama boxing, e promé, ya, ta kon nos sigur bisa, e promé konflikto, konfrontashon, dies dia despues ora nos a kere ku oke nos tin trankilidat, ata nos atrobe ku otro konflikto, anto esaki ta manera pinta i mustra di ta mas grandi ku esun previo di esaki. Mi ta kere ku ta na su lugá pa nos buska solushon pa haña e trankilidat bèk. I e momentunan aki, mirando ku nos ta den e periodo hustamente promé ku elekshon, un par di luna promé ku elekshon, e ta hopi difísil pa bo haña partidonan den un posishon di yega bira bisa okey ban Di na mes anto no, ban forma algu pa nos por kana yega na mart. E no ta bai asina asina paso tur partido ku forma n'e momentonan aki loke tin partisipe aktivo den un kolegio ehekutivo pa nan tambe ta partisipe den proyektonan i resultadonan ku ta bai mira aworó eifó. Tin ku bai ahustá paso si no bo ta kuminsá ku algu ku bo sa fo'i djawor aki kaba ku bo no por kumpli kuné. Anto mi ta kere pa kualke Konstelashon ku sinta n'e momentonan aki, e konstelashon ei mester sòru pa loke sea ku bin riba papel pa ehekutá pa atendé kuné, mester ta kosnan realisabel ku nos por mira sikiera na final di febrüari otro aña ku a kuminsá ku tal i tal palabrashon, nos a logra, nos a realisá, ata nos a ehekutá nan kinanan, ata nan akinan tur hende por mira nan. Esei ta e úniko manera mi ta kere ku nos por mira un ke otro ainda wòrdu ehekutá. Tempu ta sigui kana masha lie mes, e oloshi ta sigui kana, pues ami ta spera di bèrdat ku den kurso di e siman ki otro siman nos nos tin reses komo Konseho Insular, nos tin reses si mi no ta kiboká te ku otro siman. Mi ta spera ku den e dos simannan di reses aki por hasi uso di e dianan ku tin pa wak si por yega tòg un forma òf otro na un solushon pa e problemátika aki paso e ta duna tambe mi ta haña un bista hopi mahos pafó na nos hermana islanan i tambe na Hulanda. I n'e momentonan ki e kos ta dusdanig kaba asina leu ku asta bo por kuminsá pensa ku e kos ta yegando un punto di verwaarlozing di nos tareanan. Mi no sa ki ta verwaarlozing ora aki na Hulan na papiamentu, pero ku bo no ta komo Konseho Insular bo no ta tumando bo ròl na serio pa pone e kosnan kana manera mester ta. I den un kaso asina Hulanda por grijp in. Anto mi ta kere nos no mester duna e espasio ei pa Hulanda bin grijp in aki serka nos. Nos ta hendenan grandi, hendenan madurá, mi ta kere mesko ku nos a hinka nos mes deju kump'é, ku nos ta denki, nos mester por sinta na mesa i yega na akuerdonan pa saka nos mes bèk for de djukump'é. Kon ke sea, sea ku mayoria òf ku ful Konseho Insular, loke sea, pero mester wak ku nos mes por bin ku un solushon. Sea via di nos mes atrobe òf via di mediadó, loke sea, pero na mi konsepto ta hopi importante pa nos mustra ku den situashon problemátiko tambe nos por a aktua di tal forma ku nos a logra superá e problema i ku nos por sigui funshoná. Si no, nos ta haña nos ku e, e laga nos yama e menasa ku Hulanda por drenta, por take over, anto mi ta kere esei no ta na benefisio di nos niun n'e momentonan ki akinan. Mi ta haña hopi jammer, pasobra mi tin ku bisa na yanüari ora nos a kuminsá ku tur e e problematika aki, tabata tin hustamente n'e momentonan ei vários proyektonan Kasi kla ku tabata wardando sèn pa drenta òf tabata wardando finalisashon di e planifikashon ku lo por a wòrdu ehekutá dentro di por ta kuater pa seis siman despues ku nos e bululú a start na yanüari. Awor aki nos ta na un punto ku nos no ta mirando ni e loke ku tabata Eigenlijk kant en klar e temporada ei ku un gobièrnu ku a sigui lo por a kue tene na nan i ehekutá nan. Nos no ta mirando ni eseinan pasa, pero tampoko nos no ta mirando nada nobo tuma lugá. Anto esei mi ta haña hopi jammer pasobra Boneiru ta un isla ku nos tin n'e momentunan aki hopi kapasidat finansiero, ta algu ku semper òf mayoria biaha, hopi biaha nos a eigenlijk tabata tin eskases di finansas pa nos pa nos por a atendé kosnan ku nos ta tin gana di atendé. Anto awor aki e situashon ta di tal forma ku nos tin e fondonan, anto nos no ta mirando e proyektonan wòrdu realisá. Anto esei mi ta haña hopi yammer. Dikon mi a pidi e ora ei señor Gezaghebber pa tuma na konsiderashon un mediashon? Pasobra mi ta kere ku na e momentonan aki nos mester por bai na E pensamentu manera ami semper for di 2015 ku mi ta den politica te sei m'a boga p'e pero mi no ta mir'é ainda as such tuma luga. Despues di campaña ta bin eleccion y pa ami despues di eleccion nos no por papia mas di color politico, partido politico, nos mester papia di nuebe miembro di Conseho Insular cu a wordo democraticamente scogi dor di pueblo eyfo pa representa nan y trece beneficio pa e isla y e pueblo aki den Conseho Insular. Nos ta supose ora ey di por traha nos nuebe hunto pa yega na e beneficionan ey. Nos no ta supose di den e sala di Pasangran aki bay hiba campaña atrobe of bay sigui cu e campaña pasobra no tin eleccion e ora ey mas ta te cuater aña despues tin eleccion. Anto n'e momentonan aki nos ta mira hopi cla cu e interesnan di partido ta mas principal aparentemente cu e interes di e pueblo y e isla. Y e e timing, e momentum di awor aki, faltando algun lunas pa eleccion, ta haci hopi dificil pa bo yega na otro mas liye. Si e cos aki lo a pasa despues di un aña of seis luna despues di un eleccion, bo ta yega na otro como partido hopi mas liye. Pasobra bo ta bo ta bai un un akuerdo, bo ta kuminsá ku un akuerdo i bo sa ku bo tin tempu, bo ta gana vanuit ku e akuerdo ta kana bon. Pero dado kaso ku mester hasi adaptashon, bo tin espasio pa bo hasié. Pero n'e momentunan aki e tempu ku a keda ku ta hopi limitá, ami ta kere si nos kita tur dianan liber afó nos no tin ni sikiera sinku luna, seis luna por ta Mi kier sa nos no yega seis luna completo pa por ehecuta proyectonan. No lubida cu cada un proyecto tambe ta tuma su tempo. Hopi hende no ta comprende tin ora nan ta bisa, pero dicon tal cos no a wordo haci ainda. Preparacion pa organisa pa un proyecto wordo ehecuta ta tuma lunas. E ta zona abnormal shonnan, pero nos ta papiando na preparashon i planifikashon na nivel di un isla, na nivel di gobernashon i tin hopi kos ku tin ku prepará en samenwerking, den koperashon ku Hulanda tambe. Esei ta tuma mas largu tempu atrobe. Dus no ta asina ku awe bo ta disidí algu anto mañan bo por ehekut'é. Esei ta pone kuné ku miéntras nos ta den e chukumpea ku nos ta aki, Ménos tempu ta keda pa por ehekutá kualke plan òf kualke proyekto ku tin pending pa tuma lugá. Anto mi ta spera ku si no ta di akuerdo ku un mediadó un dado momentu, ku partidonan al kaso den e kaso aki lo por yega na otro sikiera a base di e miembronan di Konseho Insular. Nos laga partido un ratu na banda. sinta huntu komo miembronan di Konseho Insular i purba wak si VJ-nan por haya sea tur nuebe miembro òf sikiera minimal e mayoria di e nuebenan pa wak si por yega na un òf otro formashon ku por dura entre awor te ku mart otro aña ku resultadonan positivo pa Boneiru. Pasobra no ta make sense pa nos organisá òf pone algu ku nos sa for di komienso tampoko ku no ta bai tin niun sentido. Esei tampoko no ta e bedoeling. Mi tabata tin un kombersashon ku señor Gezaghebber djasabra. Anto señor Gezaghebber a bisa mi ku e lo bai kon ta bisa evaluá e e sugerensia i e lo a kontestá mi bèk entre dentro di tres dia. Tres dia ta mañan segun mi tòg, djasabra, djadumingu, awe, mañan. Sí, dus mi ta verwagt un Laga mi bisa sikiera un un pensamentu di señor Gezaghebber riba e proposicion, paso mi sa cu e tambe tin su propio pensamentunan, sugerencianan. Esun di mi ta un di, sigur un di tres sugerencia cu ta bini cerca loke cu mi a comprende cu e tin den su mente caba. No ta na ami pa duna di conoce kico su sugerencianan ta, su opcionnan, pero e sugerencia cu ami a dun'é tambe ta un sugerencia cu ta factibel. Sinembargo, e ta dependé kompletamente di disponibilidat di atrobe miembronan di Konseho Insular si nan ta dispuesto na sinta huntu ku un mediadó pa wak si por yega na otro. Pasobra si for di komienso tin sierto di nan bisa ku nan no ta dispuesto, Eigenlijk ya kaba e, laga nos bisa, e e e e e prueba, e purbamentu pa yega einanan via di un mediadó, eigenlijk VJ-nan e ta un un style di derumbá kaba. Otro ta tambe ku bo por bisa oké, si mayoria si ta di akuerdo, bo por bisa oké, por wak e mediadó, pero si bo haña den un situashon asina un mayoria ya kaba ta di akuerdo pa sinta ku mediadó, eigenlijk ya kaba bo por papia di ku bo por tin un koalishon einan. Pero ora tin ku bai wak e kontenido kiko lo por hasi ainda pasobra mi ta imaginá mi ku n'e momentonan aki tin un mini programa ku a wòrdu stipulá dor di gobiè dor di Konseho Insular tres luna pasá òf ta dos luna pasá ku te ainda nos no nos no por a ni atendé kuné manera debe ser. Kolegio Ehekutivo su deber ta di ehekutá loke ku e Konseho Insular a stipulá. Awor e mini programa ei a wòrdu stipulá Akordá dor di e Konseho Insular. E momento ku nos a stipul'é, nos a pas, nos a papia di, segun mi, ocho luna, bai buska nuebe luna. Entretanto, tantu luna bai pèrdí. Dus awor aki si bin kualke otro akuerdo, tin ku bolbe bai adaptá, ahustá e loke tin riba riba e papel den e e programa ei pasobra mi ta duda ku e planifikashon, e e temporada ku tin poné pa kada kos tuma lugá, Nos a pasa e hopi di e temporada a pasa pa historia kaba.